Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Hare, Saraswati Chari, Shiva, Kuina ngarang Shiva Purana si ahanba paba ho adu nasina ani suba pabani daina warisi nungai man kita na mo makatana pajarake ngarang kuina pa kipasita Chanchulaga Bindugagi Mapanigi relations si yamna pattaba mapanimakna affair lay adumбаги warini ado si maina tawraba matungda purification si kamaina lakani haibadu akoina makha tarakpani aduki mamangi wari du si sina ahanba oina tabiraba oiragadi soitana yankhatpiyu Chanchulasi masi magi purification process se haurakanda mana masi mantra japaga thire Shiva gi mamingda aduga mase mana ngangba wangangba si control tawre de chaba thapsu control tawre aduga mana guru ama leirabanina guru sina takpiraka mana Shiva si kamain tawdana pelhangani haibagi lambi sida lae adagidi Chanchulasina yamna mana dhyan si phasana ma tawre Shiva sida aduga yam kuina mase adumaina matam se lelaba matungda devotion ahum suba se si gi devotion doinamak mana tawe devotion ahum suba haibati different categories se sida taba ko adagi laigi maming sonba chanting tawba tuga dhyan tawba meditation tawba ahumak se mana doinamak tawe adagidi mana hairiba matam si loiraba matamdane mana magi hakchang se thadoe thado kansida Shiva gi Tripuri singnane vimana haiba gari se thare hai ko aduga Tripuri ese karino hairaga masi Shiva gi mamingne kaigino kama Tripura haiba sigine enemy oiba ado Shiva sinane Tripura se sidaisida sahar ahum lay moi sing jabagi sahar oiba adu Shiva sina mana manghangiba aduna mase Tripurari aina kawe aduna Shiva gi mafamdagi vimana se thara eba mana leitraba kanda aduga yamna kena hujiki gari vimana se aduga lai gi oiba ganas haibadi Shiva gi tinaba sing sinama se lobulai adagi ma lobulaga ma se duda kakhat khre lang kanda irang langaga magi amot pasing do oina manglok tho kanda ma se Shiva na leiba sahardu ta pure aduga ma se divine form assume tawrakanda ma se adumaina lei dagi fazaba sana rupa adu mayam se sire adagi ma Shiva adumaina half moon crescent kada sire dai ma se kuchu kada ngauthoe adagi mana aduda chatlaba kanduda mamit ahum panba Mahadeva se ure aduga masina khwaidagi eternal oiba aduga Vishnuga Brahmaga atai laina sumabu
ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯒꯅꯦꯁꯥ ꯚ꯭ꯔꯤꯟꯒꯤ ꯅꯥꯗꯦꯁ꯭ꯋꯥꯔꯥ ꯕꯤꯔꯥꯚꯗ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯪꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯉꯥꯟꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯔꯣꯔ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯟꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯣꯠꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯀꯂꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯃꯥꯏ 5 ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ 3 ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯊꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯒꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯧꯕ ꯄꯥꯔꯕꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯒꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯄꯨꯔ ꯀꯦꯝꯐꯔ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯕꯇꯤ ꯒꯧꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯎꯠꯇꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯪꯀꯔ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ ꯁꯤꯕ ꯁꯤ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯆꯟꯆꯨꯂꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯁ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯔꯦ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯊꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯒꯁꯦ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯉꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯁꯦ ꯑꯣꯔꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯔꯕꯇꯤꯒ ꯁꯪꯀꯔ ꯀꯣ ꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕꯒ ꯄꯥꯔꯕꯇꯤꯒꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯔꯕꯇꯤꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯟꯆꯨꯂꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯕꯤꯟꯗꯨꯒꯥꯗꯣ ꯆꯟꯆꯨꯂꯥꯁꯦ ꯕꯤꯟꯗꯨꯒꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯕꯤꯟꯗꯨꯒꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯁꯤꯄꯦꯁꯟꯁꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯕꯤꯟꯗꯨꯒꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥ ꯐ꯭रीꯗꯝ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯪꯈꯤꯒꯦ ꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯖꯔꯛꯀꯦ